Soaba yaa bõn-naandsã fãa n kɩt tɩ tɩ boonda a gãnega yaoolem neere wẽn-zoasem yĩnga maan tɩ gãng taoodg me pa sõmdɛ sã n pa wẽneg ne rɛb zugu. A yaa soab yaa yembr tãa, yaa saas naaba, yaa tẽn-dãng naaba, yaa rãenem dɛm ne tũudga, yaa yaoolem dɛm ne tũudga. D kõo kaset t'a yaa soab n yaa yembre, yẽ yals tẽn-gãong ne a tõoga, yẽ yala saasã ne a tõogo. Dẽ bala tɩlgr sẽn yɩlg n ka saabã kɔtɩ la nabiyaam kãsem yĩnga, yaa nabiyaam ning tɩ noongã la Wẽnd yĩnga n pʋgda la a tõog n le yalda. Wẽnnaam pʋʋsa la a tɩlga ne a zak rẽmba la a sahab sẽn yaa nen-tɩrsɛ. Wẽnda sẽn kõ b rẽmb noorã dũni la a kõ b noorã laasrɛ. Ned wo ned n pʋs bãmba ne manegrɛ kota Wẽnd t'a naag b yem kãensa soka, naagda a yʋlsgã pʋga ne ned ning sẽn na n gãne dĩinã la a gãnem na kẽndrã hal n tãag laasrã daarɛ, tãag kʋʋngã deelem daarɛ. Wẽnna yʋls b fãa yĩnga. Rẽnd yaa tɩlgr kols la bark nan kolse d sẽn kot n yɩ taab yĩnga. La d leb n kõta t'a gũud n yɩ a Soetaan tʋʋma la a Soetaan zaabã yɛl fãa gilli. Rẽnd woto yaa sẽn leb n paasde nawaqid l-islam tɩ mikame tɩ d yaa zĩnda la sẽn looge n na ta kurkur tɩ wãnda la baasgɔ Wẽnde sakrã poorẽ tɩ fãa gil tɩ b yaa sẽn gomde Adem-biigi alsilam la dĩini a yẽnda la fo me ligd zugu wala Sheikh Al-Qahtani sẽn yeele tɩ fo dĩinã la fo ligd zugu mõdg n gãd f ligd zugu dĩinã sã n ka ba fo pa tõnd tʋm n bao yõod zĩig baa yembre. Rẽnd yaa dĩinã la ligd zugu tɩ yẽ belmã la fo tõn paam yõodɔ, yẽ belmã la fo tõn paam barka, yẽ belmã la fo tõn paam nafa. Tɩ ligd zugã sã n wa kaba mosã, ligd zugã sã n wa kaba, fo pa tõn tik baa faa n paam yõod yase, fo pa tõn tik n paam yõodɔ sã yẽ tɩ dĩinã wɛɛme. Donc rẽ kɩta alsilam la dĩin me a yaa dĩin tɩ d waya ne yɛla n lagem n za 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 alsilam la yɩl tɩ fo me ra wa f dĩinã yɩɩngã n sãam tɩ fo bɩ a pʋgẽ, fo ra yi n bas dĩinã n sãam tɩ fo kɛta a pʋgẽ. Rɩl yã wã sɩd yaa bũmb sẽn yaa zu-loɛɛg yɛla alsilaambã sẽn sõm ba bãnga yembre yembre la yɩl tɩ yɩ nafa neba b dĩinã pʋga, yɩ nafa neba b tũudmã pʋga, la b ra wa tog n me yɩɩngã n namsd b mens ne tũudmã yɛla n mik alsilam pʋga b pa tar pʋɩɩre. D kota Wẽnnaam t'a kogl gilla dĩin n kõdɔ n na baasd gilla alsilaamã zugu. Mikame tɩ sẽn da looge d ra karemame n tek n yalsɛ hal yoobã zĩige naam yaa yopoe zĩigẽ mosã. Rẽnd mosã wã kella wala a baasgɔ tɩ d kot Wẽnnaam t'a maan segl sõma. Naam relle pipi alsilam dĩin sẽn wa wã a wayame n welg nebã yii, a wayame n welg nebã yiibu, neb sẽn yaa alsilamba la neb n yaa kɩf-n-namba, n yaa silamba la sẽn yaa kɩf-n-namba. Rẽnd dũni wã gilli me yo, dũni wã gilli ya yiibã bala wala Wẽnnaam yeele hadani khasmani اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم. أتيز دوني جلي يتي زما يي يا زما يي يوستابا أب صبا وين وين أما هن كيفل باي بام لا بسيلا موس هن كيفل با al bãmb Wẽnd na n maana a na n kẽsga tɩsi n ya bugum tɩsi kõmblɛ n kõ bãmb rɛb tɩ b tõg halem. Rɩd dũni wã fãa gilli ya ekipe yi wala Wẽnnaam yel laasra daare fariqun fi ljannati wa fariqun fi sa'ir. A laasra leb ya yiib kãngã n bebe tɩ b rẽmb sẽn da yaa mumin namb dũni bãmba n yaa arzẽn kõmba, rɩl sẽn yaa b kɩf namb dũni bãmb la bugum kõmba. Rɩl alsilam da me wayame n na n welg neb yiib woto wala Wẽnnaam me yeele tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala. Liyakuna lilalamina nadhira, bõe t'a rɩka n yɩ pugsga pugumda a ne dũni bũnda, dũni rẽmbã fãa yĩnga. Aywa, rẽnd pugs kãngã mosã kɩtame tɩ alsilaambã wa gese tɩ dĩinã pʋga gomd a yembr be be tɩ boond alwala walbara, lalgɔ la zãagrã. Fo na n lall f meng ne neba la f zãag f meng ne neba. Rɩl lalgã, fo na n lalla f menga ne lislaambã, fo na n lalla f meng ne lislaambã, la fo lak f menga ne kɩf rãmba, fo na n laka f menga ne kɩf rãmba. Rɩl alsilaam la n tãag la pugs. Rɩl sẽn yidgd ãdem-biig silaam la ay sẽn paasdɛ n yaa baasg rẽmbã mosã, sẽn paasd ya bʋgɔ ya ãdem-biiga muawanat almushrikina wa mudaharatahum ala almuslimin, ya alsilaamã n na n wa tʋg n sõngd kɩf n namba, alsilaamã n na n wa sõngd group yɛngã rẽmba sãn pa silaamã. Bala group kãngã yalem wʋsgã be belame tɩ ya yahud namba, be belame tɩ ya nasar namba, be belame tɩ ya kɩf n sebla neb n tũud tẽn-kuga, wala wa sẽn be be tɩ ya neb sẽn yetɩ bãmb pa tar dĩine, bãmb pa be ka wã, bãmb pa be ka wã. Rɩl bãmba fãa yaa sẽn naag n be be, bãmba fãa yaa sẽn naag n be be. Alsilaam sõmba kɩf ne a zãnga, t'a ya yahuud n do, fo sõmba kɩf la ne, t'a ya nasaar n lɛ, fo sõmba kɩf la ne, t'a ya tẽn-kug tũuda, fo sõmba kɩf la ne, t'a pa tar dĩine, yẽ pa yahuuda pa baa faa ye, yẽ yaa zaalem, yẽ me pa dĩine, bala yẽ me tara soaba tɩ yaa yõorã yam leoog la a soaba mosã, yẽ me soaba yaa yõorã yam leoog. Rɩl bãmba fãa fo sõmba kɩf la neba, la fo lak f menga neba. Bala beelame alsilaam la meng maana alistislamu lillah walinqiyadu lahu bitaa walbara'atu min ashirki wa ahli. Silaam la meng maana la woto, ya fo sẽn na n sak Wẽnnaam t'a yaa naaba, dɩk f menga fãa n kõ Wẽnde, la vɩɩk n yals ne Wẽnnaamã tũud, la fo zoe n zãag lagem n taare a ne lagem n taara rẽmba. Rɩl alsilaam la meng la woto, fo zoe n zãag lagem n taara, la fo zãag lagem n taara rẽmba. Sã wa ya bãmb la fo sõngda alsilaambã zugu, sã ya bãmb la fo gãnegr pla na n bõn kõtẽ alsilaambã zugu, sã ya bãmb la fo wa maan wãna n wilgd b na kẽndr ninga b na tõog n dɩk n wilg silaamba wakat kãngã, fo silaamda yidga, silaamda a yidga mosã. Rẽ kɩt Wẽnnaam bool muminãmbã tɩ ya ayuha alladina amanu la tattakhidu alyahuda walnasara awliya ba'duhum awliyau ba'd. Yãmb mumin namba, yãmb ya group toore, ra n yõk y yahud namba, ra n yõk y nasar namba, maan yãmb lall n taase min hais zĩigda ninga yãmb n nong taaba, yãmb n sõngd taaba, yãmb n kẽed ne taaba, yãmb n be ne taaba. Ra n yõk y yahud namb ne nasar namb n maan rẽnde ba'duhum ad bãmb sãnda awliya ba'd la lall n taag ne sãnda la pa yãmb ye, yãmb ra tʋg n lallame. Wa man yatawallahum minkum, la ned la ning sẽn wa n tʋg n lallba n yɩ alsilaam wã, fa innahu minhum, ra yẽ kõn tɩ yaa naag yẽ menge, ad yẽ soab naaga bãmba. Ned ning sẽn wa n basa silaamba, lall silaamba, n basa na sõng silaamba, n tʋg ya yahud namba la a lall yaa bãmb la a sõngd alsilaamba zugu, ra le kõn tɩ yaa yãmb nengẽ, ra le kõn tɩ yaa t'a yaa yãmb nengẽ, fa innahu, ad yã wã soaba minhum, yahud namba nengẽ. Rẽ kɩt Wẽnnaam bool aya zĩnge tɩ ya ayuha alladina amanu la tattakhidu aduwi wa aduwakum awliya tulquna ilayhim bilmawadda. Boola mumin namba yeele bãmb Wẽnnaam zõ bɛ la yãmb meng bɛ. Wẽnnaam bɛ ya ãna, ned woo ned n tõdg Wẽnd dĩinã, ned woo ned n tõdg nebiyaamã alayhi salatu wasalam, ya yẽ la Wẽnd bɛ. Tɩ Wẽnd yetɩ ra n yõk y Wẽnd bɛ ne yãmb meng bɛ, bala yãmb sẽn be dĩin ning zugã, a sãn pa rat dĩinã wilgame tɩ yãmb, bala Wẽnnaam wilgame hizbullah, Wẽnd zãmɔ, la hizbu shaitan, la a shaitan zãmɔ. Rel yãmb Wẽnd zãmã wã, yãmb ra wa tʋg n yõka shaitan zãmɔ wã ned baa ye n na n maan yãmb nong n taa mawadda, n na n maan yãmb sũurã zĩiga, yãmb sẽn tõog kõta yãmb sũurã plã bɛd-bɛda sẽn tʋg n yɩ tɩ sã n wa mikame tɩ alsilaamda zug mosã fo ba yetɩ. Bala Wẽnnaam yeelame waddu, yãmb sẽn neb woto tɩ b kɩdemd ne yãmba, ada n nongba ma ya bũmb la ninga anittum, yãmb zu-beed sẽn paam. Yãmb zu-beed sẽn paam bũmb ning pʋga, yẽ noom Yahud dãmba, yẽ noom Nasar dãmba, yẽnda noom kif namb fãa gilli. Rel yãmb ra wa rɩkba maan yãmb lall n taase manegr wa yãngẽ Wẽnnaam pa gɩdg beene wã. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم أن تبروهم. Neb la nins n pa zab ne yãmba, b pa yiis yãmb bɩ zagsẽ, b pa nams yãmba, Wẽnd pa gɩdgɛ tɩ tõnd maneg n tʋgbe, tõnd ra maneg n tʋgbe. Wẽnd pa yeel tɩ d ra maneg n tʋgbe lala, tõnd maneg n tʋgbame rogem tõkrɛ, zĩid n taar manegrɛ, koos ne taaba, tũmd n taarɛ la zẽk sẽn pa rẽgre la ãmb maan tʋg n sõngb alsilaambã zugu. Bãmb re wã na zẽk tɩ silaamda gãande walla regdg plan n bõn kõba walla wilg silaambã põe faible zĩiga ne yɩl biik n tʋg n wilg la zẽng sẽn pa rẽ wãnkat kãngã miklame nin-kãngã soaba yõ soab pa le yaa silaama, nin-kãngã soab pa le yaa silaama baooda nengẽ t'a tuubi lebg alsilaama. Sã n pa rẽ, ned sã n wa tɩ ninga zugẽ ne wala w kɩf nelmã sõng alsilaambã zugu, ned sã n wa ninga zugẽ ne wala w sõng Yahud rãmba walla sõng nasaar rãmba walla sõng kɩf n sebrsi tɩ b wil alsilaam, b wil alsilaam ne dĩine, wakat kãngã mika f t'a ye kɩf pa dĩindã n ba ye yɩɩ wala. Wẽnnaam yeel nabiyaamã alayhi salatu wasalam qul t'a yeele: ya ayuha alkafirun, yaa yãmba kɩf namba, la abudu ma ta'budun, ad mam pa tũude, pa nan tũ yãmb sẽn tũude, wala antum abiduna ma a'bud, yãmb me pa nan tũ tɩ y sã n ket n bɩ y rʋgsã zugu, y pa nan tũ mam n tũud bũmb ninga. Wẽnnaam yɛta taasã hal wa tʋg n taas sʋʋra wã baasg yeele lakum diin, yãmb dĩinã la y rẽ yẽ be ne wa liya dĩini, mam dĩinã me la m rẽ yẽ be ne. Bɩ ned fãa tika a dĩini, ned fãa tika a dĩini, baa tɩ bãmba dĩinã yaa kifdrem dĩini, baa tɩ b dĩinã yaa sẽn pa manegã, bãmb me dĩin la rẽnda. Fo alsilaamã mosã, fo me dĩinã yẽ manegɛ yẽnda la yʋlsga tikd n paam mosã. Rel fo me gãd f dĩini, fo me gãd f dĩini la f ra vɩlg goabga ra vɩlgre. Rel fo sã n wa tɩ n sõng dĩin zems rẽmba alsilaambã zugu, wakat kãngã fo silaamda a yaa sẽn sãame tɩ baood fo nengẽ tɩ fo lebg n tuub n lebg alsilaam. Ya tõng rẽnda n kɩtɛ tɩ tʋʋm kãngã sɩd yaa zu-raoog wʋsgɔ, tʋʋmdã yaa zu-raoog wʋsgɔ tɩ n yɩɩd ne wala tõnd me zamaana wakat mosã tɩ mikame tɩ neb ninsi sẽn kẽed wala w Yahud rãmba, kẽed ne wala w Nasaar rãmba, kẽed ne wala w kɩf n zemsɛ n kõt b soaya tɩ b yaa silaam, kõt b soaya tɩ b maand yɛla tɩ hakɩɩk pʋga yel-kãensã yaa silaam n wilga wala w yãmb na n yaa alsilaamã tɩ yãmb pak yãmb tẽngã tõnd tẽngã. Zezi ned sã n wa tõnd reegdame, kɩf n doto sã n wa tõnd reegdame, zẽng woto sã n wa tõnd reegdame, yaoog n pa yardẽ tɩ silaambã misa wat n me tɩ tẽngẽ la yãmb yetɩ yãmb yaa silaam. Silaam misr sã n na n wa me tɩ yãmb yik tɩ wãnda yaa wahaabẽ, yik tɩ wãnda yaa woto woto, digd tɩ pa met ka ye. Yãmb yaa deeg n dĩig zems rẽmba n met yãmb misã wã. Wakat kãngã sã n mik tɩ bãngr be be a wa tɩ yiise fo alsilaam ne dĩime bala ya woto yaa fo n na n sõng dĩig zẽnga alsilaam zugu. Rel pa sõmbe tɩ alsilaam na n yiis nonglem n yaa sũur nonglem, aywa, na n yiis bõena wala. Wẽnnaam meng n bool mumin rãmbã yeele tɩ tõnd ra wa yõke, tõnd ra wa yõk dĩig zems rẽmba bitaanatan n maan zoodo n yaa zood ning sẽn pa tõe n yiki wo moosã n yeel pãyã kõn gũsã. Tõnd ra rɩk dĩig zems rẽmb n na n yõk zu-kãensã pʋgẽ na n dɩk fo sũurã kɩba y fãa la fo sũurã sẽn tar fãa dɩk n wilgde ya bõe yĩng la alsilaamdã yɛɛrɛ tɩ ned sã n yet tɩ yẽ silaam n lebg n kɩfd sẽri pʋga sã n yaa sẽri n boodẽ b sõmba yãka a yõore, b sõmba kaoolame bõe yĩnga. Bala fo sã n kẽ alsilaamda n bãng silaamda põe fɛɛbl zĩiga, n bãng alsilaamda sekre rãmba, n bãng alsilaamda tʋʋmã fãa gilli, yẽ poorẽ fo lebg n kɩfd n tʋg n naag kɩf namba mosã. Wakat kãngã a menga tõe be n lebg mosã n tʋg n karem kɩf namba a ra zagr namba zĩ-kãngã pa tar pãng, a zagr namba zĩ-kãngã be woto, a zagr namba zĩ-kãngã be woto. Rẽ kɩ tɩ sẽri wã a wa yame tɩ b gũ dĩinã, a sẽn wa tɩ b gũ dĩinã yĩnga a pa yardɛ tɩ ned na n sãam dĩinã. Rɩl mumin lall n taaga la a sõngd n taaga yaa mumin taaga, ãmma mumin wa tʋg n yõk kɩfra a kɩfdlmã sẽn yaa modɛl ning fãa zem t'a kɩfdlmã yaa yahuudẽndi, a kɩfdlmã yaa nasaarẽndɛ, a kɩfdlmã yaa tẽn-kug koobɔ wa sẽn yaa kɩf modɛl ning fãa. Mumin tʋg n yõk yẽnda zao n lebg n sõngda alsilaamdã zugu. Yẽ me yẽ kɩ fulg n sonda ne wa ned yaab bɩ Wẽnnaam maan ned koom. Sẽn paasd mosã ya wala wʋgẽ aywa naam من اعتقد أن بعض الناس يسعه الخروج عن شريعة محمد صلى الله عليه وسلم. يم النبي عليه الصلاة والسلام وين توم سلام نتن توم دلم هم بوغي وين توم سلام أنا تن توم دلم تبوغم تن توم دلم ما ويلا تنغا زغلا با تنغا زغلا ولو هم با ويلا زيلم دزغلا با زيلم دزغلا ولو le mun pa wela kõ zagla n basa kõ zagla nebã b sẽn be zĩig ning fãa, b zɩlmã sẽn yõs taab to-to, b kulɛɛr nambã sẽn yõs taab to-to, b fãa gill kɛtɩ la Wẽnna tʋms Nabiyaamã alayhi salatu wasalam t'a wa baoolg n tʋg Wẽnd neere. Wala Wẽnnaam yel surat al Araf pʋgẽ: qul ya ayuha nnasu inni rasulullahi ilaykum jamia. Tɩ Nabiyaamã alayhi salatu wasalam bool nebã yeele: yaa yãmb neba, ad mam yã Wẽnd tẽn tʋʋma n wa y gill nengẽ, n wa y gilli nengẽ. Wala Wẽnnaam meng yeele: wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ad bãmb Wẽnnaam pa tʋʋm so bũn-zẽng yĩnga n yɩɩd yols kẽer kõ bũn-naansã fãa. Ya rẽ yĩng bala tʋʋmsgã rel Wẽnd n tʋms Nabiyaamã alayhi salatu wasalam ya nebã fãa gill kɛpɩ nengẽ. Fo ba gete wa arsalnaka linnasi bashiran wa nadhira. Wẽnnaam yeele tɩ bãmb tõe n tʋmsa fo nebã yĩnga tɩ f ya bugsda yiwala bugmã nango la b leb yaa sũur noogr ne mumin namba ne yolsg ning sẽn be arzãn rɩl. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam gilda la woto a gillã yaa wa taas nebã fãa gill kɛpɩ Wẽnd dĩini t'a sẽn taasã ya be la Wẽnd yalga, a sẽn pa taasã yẽ pa Wẽnd yalga. Wala Wẽnnaam meng yeele: fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين. يا وين قايا سورة القصص تعال بهم بساك يا من النبي عليه الصلاة والسلام بهم بساك يا مدينة نانتم نه بيبان تعال يا بيوي يامني تقول يا بيوي يامني لا بقول لأن نيد ملك كبي مين مسنتا نيد مسوا يوم كيوم لا يامني وما نسوا pʋgdrẽ ned ka ba meneng sẽn ta yãmb a yaa wẽgem meng soab me la a bãng tɩ Wẽnd pa kãndgd wẽgem meng rɛ rɩd yaa zĩ-kãngã mosã la moyimbã tik n na n gome. Ned sã n wa loɛɛ sũure tɩ ad neb n ket n be tẽn-gãngã poor zugu tɩ yalga bãmb rɛm yĩnga tɩ b tõnd dɩk na-kẽndrẽ, b tõnd dɩk tũudem yelle, b tõnd dɩk bʋʋd yelle, b tõnd dɩk gãnegr yelle tɩ baama Nabi Mohamad alayhi salatu wasalam sẽn yʋa sẽn gãnega soabã yẽ soab yɩ alsilam. Ned sã n wa yeele t'a ada zagl na me sẽn ta niveau ninga, a zagl na me sẽn ta degré ninga, a zagl na me ziire sẽn ta modɛl ninga, bãmba me tõog n gãnega mosã, bãmba me b tõog n gãnega baa tɩ pa zemsda Nabi Mohamad alayhi salatu wasalam gãnega, bãmb me tõog n gãnega. Ned ning yɛɛla tɩ bãmb me tõog n gãnega moã yã soab yɩ diine. Fo sã n wa yã t'a zagl namba zem t'a ya seeko, t'a zagl namba zem t'a ya wali tɩ yãmb baoonde, t'a zagl namba zem t'a ya yãmb mokasem tɩ y baoonde, t'a zagl namba zem t'a ya yãmb naaba t'a rẽ tõnd degelga bʋʋdɔ, a tõnd segsa a yĩng t'a tõnd degelga bʋʋdɔ tɩ baa bʋʋdã yõsga Nabi Mohamad bʋʋda alayhi salatu wasalam yẽ n paam lebg bel ninga yẽ me tõnd n gãnega bʋʋd tɩ bʋʋdã tʋme. Ned sã n wa loɛɛ sũur ne wã a soab n yɩ alsilam la dĩine. Bala ne pẽdb n yete t'a Nabi Musa wankatã t'a Xidr ra yaa Nabiyaam n be be walla yaa Wẽnd yem sõngo la yaa Xidr maana wãna t'a a yia Nabi Musa serigo n gãneg sẽrɩɩto la yaa sẽn yaa nin-bɩdrã yĩnga. Bala Nabi Musa serigo pʋga ned pa sõmba kʋ biig t'a pa maan bũmb ye la a Xidr yeka biig t'a ne Nabi Musa pʋg taaba t'a kʋ biiga tɩ woto bala aywa t'a a Xidrɛ a leb n ta yaa lalg sẽn dat n loe t'a me lalg n pa reeg ligdi t'a Nabi Musa nengẽ sõmba reeg yaa ligdi wakat rel la Xidrɛ pipi nanda a Xidr ne Musa a Musa wankata Wẽnd pa yel t'a tʋmsa a Musa t'a wa dũni rẽnd gill nengẽ yembre pipi nanda t'a Nabi Musa Wẽnd pa tʋmsa t'a wa dũni rẽnd gill nengẽ. A Nabi Musa meng wankata a kẽnga Madian wã, a kẽnga Madiana tɩ b mika Nabi Shuaib tɩ yaa Wẽnd tẽn tʋʋma t'a be yẽnda zamaana n sãegd dĩine. Fo ba get kosɛ Annabi Musa sẽn wa n yɩ sababu tɩ yõor yãke sẽn yẽ ne Misr tẽngã pʋga wa n weoogame n dat n na n maan wãna dat n kao Annabi Musa or yã wã Annabi Musa pa kao ne foto wa tɩ Nabi Musa na n maan wãna na n zoe yi tẽngã bɩ la n na n zoe yi tẽngã Madian la a kẽme sã wa n tʋg n ta Madiana a kell n ta yãmb sẽn yũnugd rũmsã zĩig ninga t'a yãgs kom-pugl yaa yiib la a neb sẽn yasɛ n kell n kok rũmsã n be kɩreng n zãag ne nebã pa tõnd ta bõe bulse rap n yɩ t'a Nabi Musa pẽneg b bilf n sok tɩ yaa bõe tɩ yãmb tar n yaa woto bãmb me tara rũmse bala wakat kãngã pa mi tɩ bi-pugl yũnugda rũmsã ya bõe tɩ yãmb ya kom-pugl yik wa tɩ bulse a tɩ bãmb baaba wa nin-kẽema yaa kaam wʋsgɔ mik yaa Nabi Soaib bãmb yaa wã pa tõnd yũnug rũmsã woto aya bãmb vɩɩg pa tõnd yũnug rũmsã pa tar ne zemse rẽn kɩ tɩ bãmb me wa rat n t'a Nabi Musa kell n ta n yũnug b rũmsã la a leb tɩɩg maasme n gã yẽ kũtmẽ t'a koam pugl yo kul yeel b baaba wã ned a yembre yek tõnd gʋlsgo la yaa nin tɩlga t'a yetɩ tʋg n baood yaa tao tɩ b tʋg n baooda Nabi Musa tao mik yaa Nabi Soaib woto Nabi Soaiba nengẽ la yetɔa hal tɩ Nabi Soaiba yaa Nabi Musa rɛɛba Nabi Musa rɛɛba la Nabi Soaiba bad kom-pugl wa a yiibã n mik ka wã bãmb yembre la a kell n furi ne bi-pugla meng sẽn yɛɛla baaba a tɩ baaba sã n sɩda ra-kãngã ra basa t'a loogre bi-pugla goamã yaa a kɩt tɩ bãmb paama n fulga yaa ka me la moẽmba tik n wilg bi-pugla a sã n yã ra wa t'a zʋgda yaa sõma t'a baaba wa pa mi tɩɩre a tõnd ne ka a baaba wa ra wa yẽl a ra wa zagla sã n sɩda tara zʋgdɔ n na yɩla baaba wa sõngre t'a tõog n fula kɔa la bi-pugla meng ra kẽng direct n yẽ zʋg kaaba naam gomda maana pa zĩ-kãngã Nabi Musa a tẽn-tʋʋmdmã ra pas n gũbg ye a tẽn-tʋʋmdrmã ra pas n gũbg ye rẽ la Nabi Soaiba yẽ ra yaa nebiyaam n be kasẽ t'a Nabi Musa ra rẽ la Khidr yaa ãn wilg yãmba t'a yaa a Nabi Musa tẽngã rẽmba bɩ a yaa Soaib tẽngã rẽmba bɩ a bɩ a zĩig to a yiib n soaba t'a pa tikr zĩiga t'a Nabi Musa nam dĩinã menga Wẽnd ra pa wilg t'a yẽesa dĩin dãmb n looge la alsilaam la dĩin mosã yẽ dĩin sẽn yẽes dĩin woo dĩin fãa a yaa dĩin me sẽn leb n gãnega bʋʋda fãa tɩ sa wala Wẽnnaam yeele: "Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Rɩl dĩinã yaa sẽn gãnega sa pa sõm ne ãdem-biig yaa t'a na n wa yãk neb saare t'a zagl namba a b bãngrã n be zĩig ninga walla zagl namba n ta zĩig ninga b tõog n gãneg sẽn rɩ wa pʋga tɩ pa yɩ ne Wẽnd tẽn tʋʋmã gãnegra yã soab yɩ alsilaam dĩinã bad neb n wa n yik yaoolem zamaana wa yik n tõog n yeele tɩ yẽ gũsame n yek Wẽnd t'a yeele yẽ gũsame n yek Wẽnd tẽn tʋʋm t'a yeele wala b bɛdb n tõog n yet tɩ m sũurã meng n yeel maam tɩ Wẽnd n yeele f ba yetɩ la gom feed sẽn wõnd woto fãa get rẽnd ne ning sẽn wa n yãgda t'a zagl tara droit n tõog n gãneg yel-kãensã buudu alsilaam la dĩin pʋga t'a yõsg ne Wẽnd sẽri wã mikame tɩ yã soaba a yia alsilaam la dĩin mosã tɩ dĩinã yẽ nebiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn wa ne wã yẽla nebã fãa gil kɛp ne n tiki n paam tɩlgrã yẽla nebã fãa gil kɛp na n gãde n paam tɩlgrã rɩd fo sã n wa yã ne n zemsɛ tɩ yaa bãmba sẽn gãd gãdb ninga tɩ yaa wa yõsg ne nebiyaam sũnnã tɩ b gãdbã manegame b gãdbã yẽnda yaa kifndlem toore tɩ ra loogẽ fo ba get mosã ned la ning sẽn wa n pa kifd kifndlem pa kifd kifndlem walla a yagda ne kifndlmã sore yẽ yaa kifndlem yẽ yiisda alsilaam dĩinã tɩ yẽ yaa sẽn loog la yãonda soabã ya fo sẽn na n sõd neba fo sẽn na n yãk neba n wilg tɩ bãmb be tõng n gãnega dĩinã pʋgẽ bãmb be tõng n gãnega na kẽndrɛ tɩ pa zebe ne Nabi Mohamad na kẽndrɛ fo ba get mosã tɩ bãmb na kẽndrame tɩ b tõog n yeele tɩ yaa tʋʋmd sẽn manega rẽn kɩ tɩ moẽmba wa yeele yetɩ b minda tɩ bɩd'a wã t'a yell zĩig ya ka bala b sã n yetɩ bɩd'a tɩ hakɩɩg pʋga yaa bũmb sẽn zabd ne sũnna yaa bũmb n zabdɛ a ne nabiyaamã goama alayhi salatu wasalam la a leb n zabdẽ ne nabiyaamã tʋʋma alayhi salatu wasalam rẽnd ned sã n maan bɩd'a yaa zũnug tʋʋm la a soaba n tʋʋma la fo sã n wa yã t'a ada zagl nam sẽn ta zĩig ninga b seka b kɩɩb yɛl n doglg dĩinã b seka b maan yɛl n doglg dĩinã wankat kãngã fo yita alsilaam dĩinã fo sã n wa yã t'a zagl namba b bãngrã n ta zĩig ninga a zagl namba b sẽn lebg sheek nan modɛl ninga bãmb me tara droit mosã n tõog pʋs n deglg dĩin tɩ nebã tũ fo ba yet wankat kãngã yɛta menga a lebgda kifra yɛta lebgda kifra rẽnd ned ka be tɩ yalga a soabã yĩnga b paka sora soabã yĩnga. T'a tõnd n yɛɛ Nabi Mohamad alayhi salatu wasalam karem dĩime. Rɩlame tɩ f pa sɩlaama. Fo sã n pa sɩlaama, a ẽ mosã Wẽnnaam yeelame: wa qul i'malu, b tʋm-y y tʋʋm mosã, tɩ laasr daare ned fãa na yã yaa tʋʋmdã. La ãmba tɩ fo yɛ sɩlaama n dat n pa alsilaam la zak pʋga, rɩl tɩ f nee tɩ ad yaa Nabi Mohamad alayhi salatu wasalam sor ninga sẽn kãnega, ya yẽnda la sore, yẽla tɩlgrã zĩiga, yẽla kisgr zĩiga. Fo sãn tudg n pa paam so-kãngã, tɩlgr ka ba, kisgr ka ba, yʋlsg ka ba. Sẽn paasd la yaa paasg soaba: al-i'rad an din al-islam bilkulli min haythu la yata'allamhu wala ya'malu bih. Ãnd n miig sẽn na n ball alsilaam la dĩinã, ball n bas alsilaam la dĩin fas, a bãngr wɛɛngẽ, a tʋʋm wɛɛngẽ. Yã soab pa le silaam. Ned sẽn balle n bas Wẽnd dĩinã, n ball n bas alqur'ane, n ball n bas nabiyaamã goama, n ball n bas a bãngrã baoobɔ, n ball n bas rɩk n tʋmdẽ. Rɩl ned sã n wa yel-kãens sã n wa naag ned nengẽ, yẽ pa le yaa alsilaam. Bad dĩinã yaa tʋʋm dĩinã. F yet wala Wẽnnaam yet: wa man adlamu mimman dhukira bi ayati rabbih thumma a'rada anha inna min almujrimina muntaqimun. Rɩl yaa wã yaa ne wẽng tɩ Wẽnd yet ãnd n wẽgd n ta balla dba wɛɛng. Ned la ning me wa n tẽgsa Wẽnd aya rãmba, a rɩk n tagsɛ, a rɩk n tʋʋm wɛɛngẽ t'a ball n basa. Ãnd wẽgd yẽ t'a yãond soab mosa. Rɩl ball n bas alsilaam la dĩine, yã wã yaa kɩfem. Bal alsilaam la dĩin rata bõe tʋʋma. Yãmb sã n na n ges la ilaha illallah a condition rãmbã pʋga, yeelame tɩ al-ilm ya bãngrɛ. Fo sẽn na n bãng gomdã, a sẽn dat bũmb ninga la fo bãnga maana. Bãngrã poore be be lame yaa al-inqiyad, fo n na yik n tʋʋmdẽ. Rɩl fo sã n tar bãngrã n pa tʋʋmdẽ, pa nafde. Fo sã n leb n tʋʋmd n be tɩ pa yɩ ne bãngrɛ, pa nafde. Rɩl fo tara vẽenemã la fo tõnd tʋʋmdẽ. La ãmba ned tʋʋmdẽ la a pa tara vẽenemã ye. Wãnga ninga tʋʋmdã tõeme n pa manegẽ, la a pa tʋʋl n kɩfem la soaba ye. La a basa n pa tʋʋmd ne wã, bas la ilaha illallah n pa tʋʋmd ne a maana wã, walla dĩinã gill n pa tʋʋmd ne a tʋʋma. Wãnkat kãngã yaa soaba ned sẽn bas Wẽnnaam dĩinã, yaa ned n pidgi n yi Wẽnnaam dĩinã. Rẽnda n kɩt Wẽnnaam yeele: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Yoto Wẽnde yeelame neb la ninsi sẽn ball n bas bãmb Wẽnnaam yʋʋrã tẽegre, neb la nins n ball n bas dĩinã, adhikri huna alquran, neb la nins n ball n bas alqur'ane ne tʋʋma, rɩk qur'ana sagl sẽn tʋmne, neb nins n ball n basã wã, ad vɩɩm n yaa weoogr vɩɩm dũni, vɩɩm n yaa weoogr vɩɩm laasra be ne yãonda soaba. Wẽmba sã n yet weoogrã vɩɩm tɩ ya dũni ka a ne barzakh wã n yaa laasr ne dũni frontière a yaoogã pʋga, tɩ yaa beene la weoogrã vɩɩmã. Tɩ Wẽnnaam yaa wẽnd: wa nahshuruhu yawma alqiyama, ad bãmb Wẽnnaam na yika la alkiyam daare a'ma, t'a yaa zoaba. Qala, t'a menga yeele: rabbi, m soaba Wẽnde, lima hashartani a'ma, bõe yĩng tɩ fo yik maam tɩ m yaa zaoongã, wa qad kuntu, hakɩɩk tɩ mam da yɛme basira, n yaa neta. Bõe tɩ m yik rũndã n yaa zaoongã, laasrã daar n yaa zaoongã, tɩ mam mengã ra yaa neta? Qala, la Wẽnnaam yeel yaa: kadhalika, yik fo zaoongã modɛlde, atatka ayatuna, tõnd Wẽnnaam aya rãmba waa fo neme, fanasitaha, tɩ fo yĩma wã, wa kadhalik, ad yaa yĩm kãngã buud bale, alyawma, la rũndã daara, tõnd saab na n yims fo me n pa kõ f nini. La yaa bõe yĩnga? A'rada an dhikrillah, a ballame n bas Wẽnnaam aya rãmba. Ĩmma t'a tar la a bãngrã la a tõdga la tʋʋmne, walla pa tar la bãngrã wee yẽ pa tʋʋmne mosã. Rẽ kɩt Wẽnnaam yeele: watlu alayhim, karem nebã zugu, naba alladi, ned la nin-kɩbare, atainahu ayatina, tõnd Wẽnd sẽn kõ aya rãmbã, fansalaka minha, t'a pidg n basa, a pidg n basa lame n pa tʋʋmne, fa atba'ahu shaitan, t'a soitan pʋga, a soitan pʋga lame, soitan sẽn pʋga wã, fa kana min alghawin, t'a lebg minemdbã yembre. A sẽn tar bãngr ninga a pa rɩk n tʋʋme. Walau shi'na, tõnd Wẽnd sã n na tʋls yẽ, la rafa'nahu biha, tõnd na ne zẽk yã a ne bãngrã. La d pa zẽka ne bãngre, bima'ana lam ya'mal bimuqtada, a pa tʋʋm ne bãngrã tʋlsg, a pa tʋʋm ne bãngrã raabo. Rɩl ãdem-biis sã n wa ball alsilaam la dĩime, rẽn kɩt nabiyaamã alayhi salatu wasalam a wa zĩ yaa majilis wã woto n karem nebã. Tɩ nebã tãab wa, nebã tãabã sẽn ta wã, ned a yembrã gesa hal nebã sʋka vʋɩ-bil n be be t'a wẽdg n tʋg n zĩnd vʋɩ-bil n beene. Ne yɛnga gese pa zũma daar la nabiyaamã yaa maan waazu yẽ zoe n yãmbe ne na n wɩdgẽ kẽng vʋɩgã yẽ sẽn be wã t'a kell n zĩndi nebã hal nebã gil poorẽ wã n zot yãndba. Tãab soabã kell n yals woto n gese yẽ kell n lebg n tayg n ball dĩinã la a bal nabiyaamã lebg n tũ tɩ or b fãa ra na n wat n maane. La nabiyaamã alayhi salatu wasalam yalsa darsa la a yetɩ m pa na n kõ kibare ra pa tãabã kibare sahab sẽn yet kõd kibare la yet ãmma ra wa yembra a kʋmba me n kõ Wẽnd ne a tẽn-tʋʋmã n wɩdg wã na n zĩnd sʋka Wẽnd ne a tẽn-tʋʋmã me rɛɛga la ra pa yiib n soabã a zoya yãnde n zĩnd kɩrengã la Wẽnd me zota yãnd n na n namsa la tãa wʋsg la ãmma ra wa ning sẽn kũda kudga t'a ada balla me yi Wẽnd ne a tẽn-tʋʋmã, Wẽnd ne a tẽn-tʋʋmã me ball n yɛɛla, Wẽnd ne a tẽn-tʋʋmã me bãmb me ball n yɛɛla wʋsg. Rɩl fo sã n ball n yɩ dĩinã n pa baooda bãngre, n ball n yɩ dĩinã n pa baooda vẽenem ye, pa goamda tʋʋm goam ye, tɩ fo yaa alsilam yʋʋrã yĩng bala la fo pa pʋʋsde, fo yaa alsilam yʋʋrã yĩnga pa lot noore, fo yaa alsilam yʋʋrã yĩnga pa yãkd zake, fo yaa alsilam yʋʋrã yĩnga pa maand higiilli, fo yaa alsilam yʋʋrã yĩnga pa tʋmda tʋʋm ye, fo ba alsilam nan fo ba alsilam bal silamdã ya tʋʋma. Wala nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeele: inna Allaha la yanzuru ila ajsadikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Yã wa nabiyaamã hadis sẽn tab ad Wẽnnaam pa gete yãmb ninsã nemdɔ, a pa get yãmb meng modɛl la a yaa zẽegdɛ, ya sablgdɛ, deelle pa rẽ la Wẽnnaam gete. Ad Wẽnnaam geta yãmb sũyã la yãmb tʋʋmã mosã, sũyã sẽn loe la yãmb mengã tʋʋma ya yẽla Wẽnnaam geta. Rɩl fo sũurã sã n pa tar loɛɛga problème, sũurã tar loɛɛg tɩ tʋʋm ka ba ya hala rɩl ya tɩla ye tɩ alsilaambã sak silaamdã diine kẽ n ba wa bãngrɛ la b rɩka n tʋʋme. Rɩl yãmb sãn wa tõdg alsilaamdã diine a bãngrã baoobɔ la rɩk n tʋmne n balla n gʋd gʋdga wakat kãngã fo alsilaamdã sãam, fo alsilaamdã sãamame tɩ ya tɩla tɩ fo sẽn kõsɩd ne wã ya tɩla tɩ fo tʋmne. Rɩl bãmba yaa yɛla n ta wala f yɛl piiga n dagm n gomd bõena bõe-yoor n yidgd ãdem-biig silaam tɩ gomda maana koɛɛ-koɛɛga tɩ b sɩd yaa yɛla ãdem-biig n sõmba zoe zãaga yembre yembre n na yel tɩ fo tʋʋmã pʋga b ra wa yã ye, fo loɛɛgã pʋga b ra wa yã wa sãam fo me alsilaam tɩ f zĩnd tẽed tɩ fo yaa silaamã, zĩnd tẽed tɩ f na n paama yaood Wẽnd nengẽ mik fo bɩ a zaka yɩɩg pʋga kot Wẽnnaam t'a gũud dĩinã n kõtɔ la a baas rɩkɩnda neerɛ a leb maand segl sõmbo. وصلى الله وسلم على.